Tirás go mo Cheolthú. Le Ceolfhoireann Uladh an Chultúrlann agus Quotidian. Tír me se arbh se sa bhalla, bhuargad scialtaí a chur thugam agus rinn siad é. Bhí siad go hiontach idir brónach agus glondrach, bhí siad achtrúil agus saolaíoch gur míle maigad as iad a chur thugam. Feic me se scialta le chur me chairde a Ceolfhoireann Uladh sin na ceoltóirí Jonathan agus Megan, agus chum siad san ceol le dul leis na scialta. Ar bhaile sa feiceáil agus caiisis I dté mar insin tú scéal trí bhean an Cheol. Seo chugainn inis scéal de rabhainneam an cran béal scrífa ag Mhimi Page, rinn siise na focail agus na pictirí le go leis. A réileat Mhimi. An cran béal le Mhimi Page. Lá bhain bhí pláiste an dar bhainneam Séamus. Bhí daddy sigad sin. Cad sé a tharla daddy ar sa Séamus ó a Hamish ar sa daddy tá tinne orm caithfí mé bíle ihe nó dúí mé bás. Gul han bíle ai domiadi ar sa Séamus leis sin, caithfí mé gul go hílar. Ó a iadi, nabí burtha, be bíle agat, tá mé cinse. Thuaigh Séamus go hílar, agus tháinig sé bolcán all mhór dar bhainneam an Ashmór. Bhí dreichead an agus bhíar é a thrasnú, ach ní raibh sé abalta go trasna an dreichead, mar go raibh lava híos faoi a chosa. An sin tháinig panda dar bhainneam catch. Ditch is mis a catch ar sa catch, a mo codidíhirt tá codidíhirm ar sa Séamus, ní hiaglam an dreichead a thrasnú, ná bí burtha, hiaglam hu a thuirt thara dreichead, ach an féidir le béal a ghlacu agus thuirtú, ní hiaglam gulthaig na béalana, mar go bhfuil isce an agus tá ailge agam don isce ar sa catch, tá margaí agat ar sa Séamus. Glach catch Séamus trasna an dreichead. Bei mé rais ar bháil ar sa Séamus de catch, slán ar sa catch, slán ar sa Séamus. Thuaigh Séamus isteach san Uladh a bhí lean tuairtí dar bhainneam béal. Ní raibh a crann amháin agus bíle amháin ar, mar ghlac daoine samtacha iad a lig agus bhí siad I gcul daofa. Hiaglam ceanna thuirt domiadi, nó ceanna thuirt a catch, nó é a chur sa talaí agus fannach go fásan sé ar sa Séamus leis sin. Chur Séamus an béal sa talaí agus hit sé ina cálaí. An céad lá eile wascail Séamus agus darc sé thart, agus bhí céige crán eile hartar. Níor cred sé é. Glach sé cup na bí leis agus Jimmy sé a bhála.
Thug sé béad de catchin panda agus ghlach sí trasna an ddraithe a ríise. Gur míle mai agat a catch ar sa séamas, ná habar gur mai agatsa ar sa catch, dag séamas slán na catch agus thuaigh sé rás go héireann. Séamas an bíl de iadí saga agus an sin ní bhú sé tin níos mó. An sin dúirt séamas le dadí nach mbeadh sé abalta béle ail mar a bhfuil sé le catch. Leis sin, thuaigh séamas a bhama agus a iadí go héileáir agus dúirt siad le catch go dtiocfa leithe bhein a conaí lá agus inis tá catch mar fata ag séamas. Bhí sin go héimteach Mhimi, agus an scéal bhí sé dóchréite. Fan bumaidir Máire, an hílann tú go dtiocfa leis an scéal sin bheith fíor. Bhfuil is agat le scéal chun maile sin, ní bheith is agat. Agus siúin is clús a ceiste? Is brán ceiste. Is ar ceiste Máire? Is Máire ceiste seach le.